1788 yılı. Boylarında iki imparatorluk karşı karşıyadır, Habsburg Avusturyası ve Osmanlı İmparatorluğu. Yıllardır süren savaş, her iki tarafı da yıpratmaktadır. Ancak bu gecede yaşanacaklar, askeri tarihin en tuhaf ve en acı sayfalarından birini oluşturacaktır. Avusturya İmparatoru II. Joseph komutasındaki yaklaşık 100.000 kişilik Habsburg ordusu, Eflak ovalarında güneye ilerliyordu. Amaç netti, Osmanlı kuvvetlerini bulup ezmek ve bu yıpratıcı savaşa son vermek. 17 Eylül 1788, gün batımı. Ordu, bugün Romanya sınırları içinde kalan Karansebes kasabası yakınlarında konakladı. Timiş Nehri, önlerinde usulca akıyordu. Komutanlar, karşı yakada Osmanlı kuvvetlerinin bulunup bulunmadığını öğrenmek için öncü birlikler sevk etti. Husar Süvari Birliği nehri geçerek karşı kıyıya ulaştı. Osmanlı'dan eser yoktu. Ancak orada başka bir şey buldular, yerel köylülerin sattığı güçlü bir rakı. Yorgun askerler, bu beklenmedik nimeti geri çevirmeyi akıl etmedi. Gece ilerledikçe nehrin karşı yakasında küçük bir şenlik havası oluştu. Şarap ve rakı el değiştirdi, yorgunluk unutuldu. Ama bu kısa huzur, bir fırtınanın sessizliğinden başka bir şey değildi. Bir süre sonra gerideki piyade birlikleri de nehri geçti. Husarlarla yiyecek ve içki paylaşımı konusunda gerginlik baş gösterdi. Sözler giderek kışkırtıcı bir hal aldı, itişmeler başladı. Ve o an geldi. Kavganın tam ortasında, ya bir kaza ya da kasıtlı bir eylem sonucu, tek bir silah sesi geceye yükseldi. Bu tek kurşun, tarihin en büyük askeri çöküşünü tetikleyecek olan fitildi. Türkler! Türkler, diye bir çığlık yükseldi karanlığın içinden. Kim söylemişti, kimse bilmiyordu. Ama bu iki sözcük, 100.000 kişilik bir orduyu birkaç dakika içinde dehşete sürüklemeye yetti. Panik, görünmez ama amansız bir dalgayla bütün orduya yayıldı. Komutanların sesleri, davul ve boru sesleri kargaşanın içinde eriyip gitti. Disiplin yerini kaosa, strateji ise vahşi bir kaçışa bıraktı. Habsburg ordusunun en büyük zayıflığı o gece gün yüzüne çıktı. Bu dev ordu, Almanca, Macarca, Çekçe, İtalyanca ve Lehçe konuşan onlarca farklı milletten oluşuyordu. Karanlıkta duyulan her yabancı dil, düşman komutu olarak algılandı. Piyade birlikleri, karanlıkta hareket eden kendi süvari alaylarını Osmanlı atlısı sanarak ateş açtı. Topçu bataryaları, müttefik birliklere top mermisi fırlattı. Avusturya ordusu, kendini kendi elleriyle parçalıyordu. O kaotik gecenin en çarpıcı anlarından birinde, bizzat İmparator II. Yosef'in atı kaçan askerler arasında şaha kalktı. İmparator sırtüstü atından düşerek yakınındaki bir dereye yuvarlandı. Bir imparatorun bu düşüşü, hem bedensel hem simgesel bir yenilginin ifadesiydi. Sabahın ilk ışıklarında korkunç tablo gözler önüne serildi. Toplar Çamurlu Ova'da terk edilmişti. Erzak arabaları, cephane sandıkları, mühimmat depoları, hepsi sanki düşmana armağan olsun diye bırakılmıştı. O tek gecelik panik kaosunda Habsburg ordusunun yaklaşık 10.000 asker kaybettiği tahmin edilmektedir, hayatını kaybedenler, yaralananlar ve firar edenler. Tarihçiler kesin rakam üzerinde hala tartışsa da yaşanan yıkımın boyutu tartışma götürmez. Birkaç gün sonra Osmanlı kuvvetleri Karansebes bölgesine ulaştı. Karşılarında ne bir savunma hattı ne de direniş gösteren bir kuvvet vardı. Şehri ve çevresini zahmetsizce ele geçirdiler. Osmanlılar, gerçekten tek bir kurşun atmamıştı. Karansebes Muharebesi, askeri tarihin en çarpıcı çelişkilerinden birini gözler önüne serer, 100.000 kişilik muhteşem bir ordu, düşmanı tarafından değil, kendi içindeki iletişimsizlik, panik ve kargaşa tarafından yenilgiye uğratıldı. İmparator II. Joseph, o utanç gecesinin üzerinden 2 yıl geçmeden, 1790'da hayata gözlerini yumdu. Osmanlı'ya karşı yürüttüğü savaşı yarım bırakmak zorunda kaldı. Karansebes, tarihte silinmez bir yara izi olarak kaldı. Karansebes 1788, bize tarihin sessiz ama keskin bir dersini hatırlatır, en güçlü ordular bile kendi içindeki kargaşaya yenik düşebilir.
Ve bazen, savaş alanındaki en büyük düşman karşı cephede değil, safların tam ortasında saklıdır.